Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli keluarga beliau, para sahabat, kerabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, mengikuti sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah, menyambungi pengajian kita di dalam kitab Taqriratus Sadidah sampai kepada kesunahan-kesunahan sebelum pelaksanaan salat. Yang pertama, kesunahan-kesunahan sebelum pelaksanaan salat adalah mengumandangkan azan. Azan, bahasa kita Banjarbang. Nah, kebetulan imamnya Asad, kalau disuruh bangsat ya. Asad pangaran anu Bilal. Munnya adul bangdol ya. Menyaalan tuh banglan ya. Jadi bahasa kita bang. Lain bang orang menyimpan duit tuh lain lah. Orang saikong tuh coba cari kada tahu kisah itu turun bang naik bang. Turun bang, naik bang, artinya turun azan bang subuh, naik ke rumah bang maghrib. Turun bang, naik bang. Nah, jadi azan orang yang mengumandangkannya itu disebut Bilal, dingarani orang Bilal. Kenapa? Karena di zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nang menjadi mengumandangkan azan di masa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah salah satu sahabat ngarannya Bilal bin Rabah. Sampai wayah ini berikit bila orang azan tu dingarani Bilal. Al-azanu lughatan al-i'lamu. Secara bahasa yang dinamakan dengan azan itu artinya pemberitahuan atau pengumuman. Arti ngaran azan itu adalah pemberitahuan atau pengumuman. Wa syar'an, dan secara syara' menurut agama adalah zikir tertentu, bacaan-bacaan tertentu yang dianjurkan untuk melakukan salat, yang diwajibkan secara hukum asal bagi setiap orang. Jadi zikir-zikir tertentu, zikir tertentu tersebut yang ditentukan di dalam azan adalah lafaz Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Nah, itu azan ngarannya. Bilanya qamat itu pemberitahuan hendak sembahyang, bertambah qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Bila disambung qad qamatis salatu, qad qamatis shalah, namun jadi sambung lah. Matlubun li salatin maktubatin. Jadi yang dianjurkan untuk melakukan salat
yang diwajibkan, artinya zikir tertentu tersebut atau lafaz-lafaz azan tersebut itu dianjurkan, disunnahkan untuk melakukan salat yang diwajibkan, terutama sembahyang 5 waktu termasuk salat Jumat. Kharaja bihin nawafilu fala yu'azzanu laha, kecuali atau dikeluarkan atau pengecualian, artinya tidak disunnahkan azan itu untuk melakukan azan ketika salat sunnah. Jadi lamun sembahyang sunat kada disunnahkan melafazkan azan. Kada kalau lah orang sembahyang sunat pakai azan. Nah, jadi tidak disunnatkan, kada perlu. Kharaja bihil manzurah fahiya wajibatun walakinnal wujuba li'aridin fala yu'azzanu laha. Kemudian pulang yang diwajibkan secara hukum asal mengecualikan salat yang dinazari, yaitu salat wajib, namun kewajibannya tadi baru datang bukan secara hukum asal, sehingga tidak disunnahkan melakukan azan dalam salat nang dinazarkan. Salat nazar itu walaupun wajib hukumnya, tetapi tidak disunnahkan juga azan. Sembahyang sunat misalnya, tapi diniatakan dinazarkan, maka menjadi wajib. Namunnya baik anak ni garingnya, maka anak sembahyang sunat. Lalu baik misalnya mbah diniatakan dinazarkan tadi baik, lalu dia wajib melaksanakan salat sunat. Berapa rakaat misalnya nazarnya tadi 2 rakaat, nah 2 rakaat itu yang wajib. Alunnya bernazar sembahyang sunat 100 rakaat, 100 rakaat yang wajib. Nah, lagi jadi nazarkan. Jadi sesuatu yang dinazarkan tadi menjadi wajib hukumnya. Jadi sembahyang nazar kada disunnahkan juga pakai azan. Ala al-a'yani ay fardu 'ainin kharaja bihi salatul janazah fahiya fardu kifayatin fala yu'azzanu laha. Dan pulang kada disunnahkan azan fardu kifayah. Sembahyang jenazah kada disunatakan azan. Paling pemberitahuannya aja, misalnya di hadapan kita ini ada satu jenazah, disebutakan jenazahnya, namun yang disebutakan ini lelakian ke binian kan? Jadi sebutakan jenazah perempuan pamannya, supaya kawam mengganti-ganti domirnya, atau jenazah laki-laki yang hadir di hadapan kita ini. Atau misalnya kada hadir di hadapan, maksudnya salat gaib. Nah, itu kada perlu juga ba'azan salat gaib. Jadi baik nang hadir maupun salat jenazah nang gaib, maka kada perlu pakai azan, kada disunatakan pakai azan. Fadlul azani, qala Allah Ta'ala: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Keistimewaan atau fadilat azan, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ. Siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang-orang yang menyeru kepada Allah? Ujar Allah, siapa perkataannya yang lebih baik dari orang-orang yang menyeru kepada Allah? Wa amila salihan, dan beramal amal saleh.
wa qala innani minal muslimin, dan dia berkata sesungguhnya aku termasuk orang yang menyerahkan diri atau termasuk orang nang Islam. Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha berkata, ujar Sidin, aku melihat ayat ini turun itu dalam rangka menerangkan tentang orang-orang yang azan. Nah, jadi ayat ini termasuk ujar Sayyidah Aisyah adalah keistimewaan orang yang melantunkan atau mengumandangkan azan. Karena disebutkan di dalam ayat ini bahwasanya orang yang paling baik perkataannya adalah orang yang melantunkan atau mengumandangkan azan. Kada lagi yang lebih baik pada itu di antara panggilan-panggilan atau perkataan-perkataan yang ada yang baik-baik. Jadi yang terbaik adalah panggilan azan. Itu keistimewaannya. Dan Nabi SAW bersabda, yughfaru lil muadzini muntaha azanihi. Ujar Nabi SAW, diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang mengumandangkan azan ketika dia telah selesai daripada mengumandangkan azan tersebut. Jadi orang nang azan tadi, nang Bilal tadilah diampuni Allah taala begitu dia selesai mengumandangkan azan, dapat keampunan Allah. Wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabisin, dan juga memintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala setiap makhluk Allah taala, baik nang basah maupun nang karing. Semua makhluk Allah taala nang basah kah nang karing kah, itu memintakan ampun kepada Allah taala, kepada orang nang muazzin tadi, orang nang mengumandangkan azan tadi. Makhluk Allah taala nang basah, banyu, iwak, pohon-pohonan, nang karing bang ya, kayu karing, kayu jabuk, mintakan ampun juga. Kadang nang basah aja tuh. Kalau orang nang dikubur aja, kalau lah nang batasbih, nang memintakan ampun tulah lawan orang nang dikubur itu nang basah aja. Kalau karena ada hadis Nabi SAW, ada riwayat Nabi meletakkan atau menancapkan ranting daripada korma yang masih basah di atas kuburan. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah meletakkan atau menancapkan ranting korma yang basah tadi ada manfaatnya? Adakah manfaatnya bagi mayit yang dalam kubur? Ujar Nabi, ada manfaatnya, ada faedahnya bagi orang yang mayit di dalam kubur itu. Selama batang itu tadi masih basah, ranting itu tadi belum kering, maka dia memintakan ampun kepada Allah Ta'ala dengan membaca tasbih. Jadi bertasbihnya mintakan ampun kepada yang ada di dalam kubur itu selama inya masih basah. Jadi bagusnya itulah diandaki kambang, itu dalilnya orang mandaki kambang di kuburan itu. Jadi selama masih basah itu dia membaca tasbih. Tasbihnya kasan siapa? Kasan yang di dalam kubur itu. Itu dalil orang mandak kambang di kuburan. Jadi bagus saja. Rata-rata lah diandaki orang kambang ni, payu nang berjualan kambang. Orang jarahan ukar kambang andak. Nah. Ada orang nang muazzin ini kada peduli basah, kada peduli karing, pokoknya nang basah nang karing makhluk Allah Ta'ala, dia memintakan ampun kepada Allah Ta'ala, kepada orang nang muazzin tadi, si Bilal tadi nang mengumandangkan azan. Nah ini keistimewaannya orang nang mengumandangkan azan. Makanya jin berebut ya, kalau berebut, cuman kalau ada sudah nang ditugasakan, ya nang ditugasakan aja. Melihat keistimewaannya ini berebut jakanya itu. Dan sabda Nabi SAW lagi, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala saffil muqaddam. Ada riwayat lain ala saffil awal.
Sungguhnya Allah dan malaikat malaikat memintakan rahmat kepada Allah, mintakan ampun kepada Allah, dan Allah mencurahkan rahmat dan keampunannya ala shaffil muqaddam, atas orang-orang yang salatnya di muka saf awal. Nah, jadi siapa-siapa hendak dapat keampunan Allah, rahmatnya Allah, di saf yang pertama. Bukan berarti nang di belakang kada, artinya itu nang terdahulu. Jaka orang tuh berbagi nasib apa, nang di muka dahulu dapat, ada mau bang di belakang dahulu. Nang belakang terdudi, karena nang lebih diperhatikan itu dulu nang di muka. Nah, jadi siapa-siapa nang di muka itulah nang awal dapat daripada cucuran rahmatnya Allah. Nah, dipintakan oleh malaikat keampunan itu nang di muka, apalagi nang para imam, apalagi nang di belakang. Nah, maginnya itu karena di belakang nih posisinya strategis banget tuh, wakil presiden, presidennya berhalangan, ojor nang di belakang maju, mau ketemu nih jangan betul tunjulan. Jadi belakangnya siap mental sudah. Nah, mau ketemu menggantikan kalau pinarabah ke imamnya ya lo. Siup mamanya banyak aja. Kalau orang meninggal paratan sembahyang udah mau nang di belakang, karena belakang itu wakil jadinya. Nah, karena dia wakil maka otomatis gajinya pun ganal juga pada nang di belakang. Ya, jaka ibarat gaji itulah. Nah, ini keistimewaan. Jadi lamunnya kawa tuh di muka. Istimewalah orang tukang azan tadi, nang karing nang basah memintakan ampun kepada Allah Ta'ala, semuaan makhluk Allah Ta'ala. Wal muadzinu yughfaru lahu mada sautihi. Adapun orang nang azan mengumandangkan azan dipintakan ampunan seluruh makhluk-makhluk selama suaranya tadi kedengaran. Jadi sampai di mana suaranya, jadi seluruh nang mendengar makhluk Allah Ta'ala memintakan ampun. Jadi semakin nyaring mic-nya tuh semakin banyak nang mendengar makhluk Allah Ta'ala, semakin banyak nang memintakan ampun. Jadi bagus saja mic tuh nyaring, terutama ketika mengumandangkan azan, karena azan ini pemberitahuan untuk pelaksanaan salat. Di mapa misalnya nang azannya mic-nya di mic dalam aja, di mapa orang hendak mendengar di luar, sampai kah balungkah jurang nih. Nah, jadi bagus saja nyaring-nyaring nang di atas nang di luar dulu supaya mendengar pemberitahuan nih waktu sampai sudah. Nah, bakiawan jangan gimit nang di atas. Jadi kada salawasan juga paling berapa menit, paling 5 menit nang azan tuh lah, kada mengganggu juga. Kenapa? Kita sudah terbiasa lawan lingkungan kita orang nang beriman berataan. Kada mungkin orang nang beriman tuh merasa terganggu kecuali orang nang munafik. Orang munafik atau orang nang kerasukan jin nang perlu diruqyah dengan azannya. Kada tujuan dengar itu perlu diruqyah. Ya Ustaz Somad itu bilangnya orang kada ketujuh mendengar azan tuh berarti orang tuh perlu diruqyah. Kenapa? Kerasukan jin kafir mungkin. Nah, tapi kita alhamdulillah orang beriman berataan, biarnya kada sembahyang tetapnya ketujuh senang alhamdulillah aja sampai pulang waktu. Nah, walau kada datangi nang pertama dulu ingat dulu waktu sampai sudah. Itu untungnya. Jadi termasuk juga syiar Islam dan kaum muslimin. Jadi apabila masih ada dikumandangkan azan, berarti syiar Islam dan kaum muslimin masih terdengar, masih ada di masyarakat situ. Namunnya kada ada orang azan, sunyi. Nah itu kada ada lagi syiar Islam dan syiar kaum muslimin, kada ada lagi. Wa saddaqahu man sami'ahu, dan membenarkan akan dia orang nang azan tadi, semua orang nang mendengar akan panggilan azan, nang mendengar suaranya tadi, min rabbin wa yabisin, baik daripada makhluk Allah Ta'ala nang basah maupun nang kering. Walahu ajru man shalla ma'ahu,
dan orang nang azan tadi mendapatkan pahala sebanyak pahala orang nang di kiaunya. Seberapa banyak orang nang salat berjamaah di tempat itu, maka sebanyak itu pula pahala yang didapatkannya. Nah, 100 misalnya, maka dia mendapatkan pahala 100 orang nang berjamaah beribadah di tempat itu. 200, apalagi sampai 1000 misalnya, maginnya. Jadi semakin banyak nang datangan gara-gara inya nang mengumandangkan azan tadi, maka semakin banyak juga pahala nang didapatkan oleh orang nang mengumandangkan azan tadi. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, al-muadzinuna atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Bermula orang-orang yang mengumandangkan azan itu nanti di hari kiamat, di padang mahsyar, gulunya paling panjang di antara makhluk-makhluk Allah Ta'ala. Manusia yang banyak nih, yang paling panjang gulunya ya orang-orang yang mengumandangkan azan. Bah nang kayak jerapah lah jar, maksudnya viral. Nah itu jeneng nyaman bahasa wah ini viral. Jadi orang tuh terkenal dipinandui orang sapadang mahsyaran di waktu hari kiamat itu. Itu orang yang mengumandangkan azan waktunya hidup di dunia. Orangnya dikenali. Itu maksud gulu panjang tadi lah. Bukan kayak jerapah ada. Artinya orangnya terkenal. Munnya kau dikenali, kau kita minta syafaat lawan sedin. Nah. Kemudian yang nomor 2 al-iqamah. Jadi nomor 2 sunat-sunat sebelum sembahyang ada iqamah. Iqamat ini zikrun maksusun matlubun listinhadil hadirin li salatil maktubah. Qamat ini zikir tertentu yang dituntut untuk membangkitkan orang yang sudah hadir untuk salat nang fardu nang dilaksanakan. Nah, jadi qomat itu bila sudah dibaca atau dikumandangkan qomat, berarti itu sudah akan dilaksanakan sholat. Berdirian itu sudah. Al-hikmatu minal azani arba'ah. Adapun hikmah daripada azan itu di sini disebutkan ada 4. Jadi hikmahnya azan itu 4. Yang pertama al-i'lamu bidukhulil waqti, pemberitahuan masuknya waktu sholat. Itu yang pertama, itu penghikmahnya. Yang kedua ad-da'watu ilal jamaah, menyeru supaya melaksanakan sholat itu dengan berjamaah. Walaupun misalnya kita di tempat nang sepi sekalipun, di tengah hutan sekalipun, kita azan nyaring-nyaring. Siapa nang diseru, pokoknya siapa nang ada, baik makhluk nang nyata maupun makhluk nang gaib, datangannya empat sembahyang juga kita benar kada melihat. Bagus saja kita berniat jadi imaman walaupun pina sorangan aja. Nah, siapa nang mengawani, malaikat atau jin nang ada di situ nang Islam, walaupun kita kada melihat. Nah, takbir kita imaman lillahi ta'ala Allahu akbar, kada tersalah. Nah, maka kita dapat juga pahala berjamaah walaupun pinanya kada ada makhluknya. Bagus ya kalau azan nyaring-nyaring. Kemudian yang ketiga al-i'lamu bi mawdi'il jamaah, pemberitahuan tempat berjamaah. Nah, di mana orang dikumandangkan azan itu berarti disitulah tempat sembahyang berjamaah. Kemudian izharu syiaril Islam, menampakkan syiar-syiar agama Islam. Jadi nampak syiar-syiar agama Allah dengan dikumandangkannya azan. Ada lagi ya, kalau keistimewaannya kalau dikumandangkan azan, maka ada dalam hadis itu disebutkan bahwasanya apabila dikumandangkan azan maka iblis dan syaitan lari terbirit-birit, hatta lahu dhulatun, sampai takantut-kantut syaitan dan iblis bukahan. Nah, jadi kalau hendak mengusir syaitan sampai takantut-kantutnya, maka lantunkanlah azan, bacakan azan. Sampai-sampai ya kalau disunnahkan
bayi yang baru lahir itu disunatakan azan di telinga kanannya dan diqamatkan di telinga kirinya. Supaya apa? Jangan diganggu syaitan, terpelihara daripada syaitan, bukahan syaitan. Kinanya datang pulang syaitan. Pokoknya bilanya orang azan bukahannya. Mas'alatun ayyuhumal afdalu al-azanu awil imamah. Nah, kemudian masalah mana yang lebih afdal, tukang azan kah atau imam kah? Mana lebih istimewa? Nah, di sini terjadi perbedaan pendapat para ulama. Nah, ada yang mengatakan azan orang nang muadzin itu lebih utama, lebih istimewa daripada imam. Kenapa istimewanya? Karena muadzin itu berdahulu datangnya pada imam, imam berdudi. Pakai istimewaannya. Coba kan namun muadzinnya berdudi, jamaah nang azan. Untung bisa menghidupi lah. Itu bang keistimewaannya muadzin atau bilal ini berdahulu datang. Ada lagi nang berdahulu lagi kaum. Nah, berdahulu lagi itu. Apalagi misalnya merangkap mana kaum, mana bilal, pulang mana muadzin. Nah, maginnya istimewa benar. Istimewa benar itu merangkap. Afdalu minal imamah indal imam ar-Ramli. Azan itu lebih istimewa daripada imam. Itu menurut pendapat Imam Ramli. Kemudian azanu mal iqamah afdalu minal imamah indal Ibnu Hajar. Tukang azan dan qamat. Azan dan qamat itu lebih utama, lebih istimewa daripada imam menurut pendapat Imam Ibn Hajar. Kemudian wal imamatu afdalu mutlaqan. Nah, adapun imam lebih utama secara mutlak indal Imamir Rafi'i menurut pendapat Imam Rafi'i. Imam Rafi'i mengatakan imam nang istimewa nang afdal jasadin. Di qiyamin Nabi SAW. Kenapa? Karena Nabi adalah imam. Itu pang. Kenapa jadi imam lebih afdal, lebih utama? Karena Nabi adalah imam. Nabi sidin imam. Itu pang jadi istimewa imam dah. Mutaba'ah lawan Nabi, menuruti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa li'anna fardu kifayah. Khilafan lil Imam Nawawi fa 'indahu al-azanu afdal. Khilaf pula Imam Nawawi mengatakan azan itu lebih utama. Pokoknya hebatlah keistimewaan orang yang mengumandangkan azan tadi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita, mendapatkan rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah taala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Dan mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam syurganya. Amin. Allahumma amin. Kita sambungannya pulang. Mudah-mudahan apa yang kita baca ada manfaatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل أهلي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا معاملنا من أنواع خير فضلك وجودك وكرمك يا الله في هذا المجلس المبارك هداية ووصلة ورحمة منك نازل بركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين لكل الصحابة والقلوب والتابعين وتبع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين وقلم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى والدينا مشايخنا معلمين هذا الحقوق علينا وأموات المسلمين والمسلمين والمؤمنين ومؤمن خصوصا المرحوم شحمين الأنبياء أنهم صبر أوصل اللهم صل ذلك منا إليهم أوصل اللهم صل ذلك منا إليهم أوصل اللهم صل ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداء له من النار وفكك من النار وشراء له من النار وحجابا له من النار وعتقا لهم من النار اللهم اغفر لنا ولهم ارحمنا وإياهم لمنزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبورهم واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر رحمتك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل